Agus fàilte gu Cuidich Mi. Ciamar as urrainn dhuinn ur cuideachadh? Ò, mas e ur toil e, cuidich mi, tha mi ann an èiginn. Tha mi gu bhith air mo losgadh mar bhana-bhuidseach an ath oidhche. Ò, bhobh, tha thu ann an staing ceart gu lèir. Dè an t-ainm a th' oirbh? Seonag, Seonag Horne. Uill, a Sheonag, innis dhomh an fhìrinn a-nis. A bheil thu air a bhith a' dèiligeadh leis an diabhal? Chan eil. A bheil sibh air a bhith a' leantainn Chrìosda agus a' cumail na Sàbaid? Tha. A bheil trì cìochan agaibh? A bheil thu a' dol fodha anns an uisge? Chan eil. Dìreach grògan beag air muc. Losg am bana-bhuidseach, gabhaibh bùrach. Halò, fàilte gu Cuidich Mi. Halò, tha mi a' fònadh airson faighinn a-mach dè na faclan ùra a th' againn anns a' Ghàidhlig airson gun cuir mi iad anns an fhaclair. Sure. Computer. Computer. Microwave. Microwave. Right, ma-thà, tapadh leibh. Chan eil agam a-nis ach na faclan airson yes agus no. Dè tha sin? Ò, bhobh. Halò, agus fàilte gu Cuidich Mi. Ciamar as urrainn dhuinn ur cuideachadh? Halò, 's e Màiri a tha seo. Tha mi ag iarraidh comhairle. Seadh? Uill, 's e prìs na tì air an eilean agam, tha e ro dhaor. Ò, bhobh, an do dh'fheuch sibh a bhith nad Shasannach? Sasannach? Seadh, feuch ur cunntas banca a chur gu Banca Shasainn agus bruidhinn le blas Sasannach. Ok, feuchaidh mi sin. 'S e ur beatha. Abair bùrach. Halò, tha trioblaid agam. Tha boireannach ann a tha mi uabhasach measail air agus chan eil fhios agam dè nì mi mi fhèin. Ò, bhobh. Bha trioblaid agam fhèin, mar sin mus do phòs mi do Lena. An do dh'fheuch thu bruidhinn ri a h-athair? Cha do dh'fheuch, thachair mi rithe air dating app. Dating app? Dè fon ghrèin? 'S e làrach-lìn a th' ann airson tachairt ri daoine. Ah, mar àrd-ùrlar ann an talla a' bhaile. Caran coltach ri sin. So, thachair sibh rithe ann an talla a' bhaile? Uill, chunnaic mi an toiseach i a' coiseachd anns a' phàirc Didòmhnaich. Bha i a' coimhead brèagha anns an sgiorta ghoirid. An robh i anns a' phàirc air Latha na Sàbaid lena casan aice ris? Tha sin sgriosail agus nàire. Na gabhaibh dragh, bha i saillte gu leòr. Tha i polyamorous agus bha leannan a h-uile còmhla rithe. Abair bùrach. Halò, agus fàilte gu Cuidich Mi. Ciamar as urrainn dhuinn ur cuideachadh? Uill, ghoid mo nàbaidh an crodh agam. Mar sin thuirt mi gun robh a bhean coltach ri orca bhon dath. An ath latha, thill e le 20 Caimbeulach. A-nis, tha mo chrodh air a losgadh mar sgadan air an ròstadh. Ò, bhobh, chan eil sin ro mhath. A bheil insurance agaibh airson an taigh? Dè fon ghrèin a tha sin? Cuiridh mi air an loidhne gu Croitearan an Achaidh Chaimbeulach. Ò mo chreach, dè fon diabhal a tha seo? Abair bùrach.